Hello, สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ awˬ le naˍ. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ awˬ k'o loꞈ la leh awˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ la sheˍ mehˍ. Sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ la sheˍ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, gaˬ la oˬ mehˍ. Tehꞈ k'oˆ leh, awˬ hiˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˇ laˇ. Laꞈ naw peuˬ ehˉ maˇ k'oˆ le, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le ve nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ taˍ leh awˬ, laꞈ naw peuˬ ehˉ leh liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ lawˬ g'aw chehˇ ve yoˬ mehˍ. Ka daꞈ maˇ ka daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh a ciˉ k'awꞈ hto laˇ mehˍ. Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ka daꞈ maˇ ka daꞈ ve kaꞈ a ciˉ hto laˇ sheˍ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ ma na tehˉ ca di YouTube hpawˇ awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ gaˬ la ve law mehˍ. Laꞈ sheh leh nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu taˆ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. กดถูกใจ กดติดตาม kaꞈ le, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh g'a ga laˇ sheˍ mehˍ. Nawˬ hui maˇ ga laˇ k'o, ngaˬ ga laˇ paˍ maˇ cawˬ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, teˇ g'aˇ k'oꞈ e teˇ like le, teˇ g'aˇ k'oꞈ e teˇ share, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Aˉ meh haˉ awˬ maˇ g'a taˆ la ve le, maˇ g'a taˆ la ve chaw hk'aˬ hk'e ve le k'oˆ k'o, aˉ meh haˉ chaw le, saˍ laꞈ biˬ yaˍ miˍ Australia mvuhˇmiˬ awˬ laˬ ve, yaꞈ nyi k'o yawˇ k'oꞈ e ve htaꞈ pa taw, aˉ meh haˉ le, aˉ meh haˉ htaˇ le, naˍ uˉ te daꞈ ve naˉ le, awˬ leh meuˇ teˇ haˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi k'o yawˇ moˍ awˬ kuˉ htiˇ awˬ yaꞈ e awˬ ve yoˬ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ aw le naˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o, teˇ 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 bvuhꞈ taˍ laˇ mehˍ. Teˇ teˇ teˇ. Choˬ paˇ oˇ paˇ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ kaꞈ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Yaꞈ puiˉ aˉ meh YouTube paˇ awˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la oˬ le. Oˇ Facebook paˇ awˬ 185 g'aˇ gaˬ la oˬ law. Awˬ bon uiˍ jaˇ, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ k'o teˇ share le, nyiˇ g'aˇ k'o e nyiˇ share g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, chaw pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaꞈ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-oˬ le. Hk'aˬ hk'e paˇ le, awˬ hkawˇ daꞈ laˇ. A lo, yehˇ chehˇ ve microphone kaꞈ laˬ vuiˇ jaˇ ve mehˍ le, caꞈ poˍ kaꞈ laiˉ hkeh tcuh leh, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve, Australia mvuhˇmiˬ awˬ laˬ ve le, awˬ hkawˇ tawˆ tuˬ ve microphone le. Ngaˬ ve Gmail chi kaꞈ ngaˬ maˇ g'a tawˆ e kaꞈ, yawˇ hk'aˇ yawˇ kaꞈ tawˆ e leh ngaˬ k'awꞈ loꞈ la tcuh laˇ k'oˆ ma. Teˇ hkui sheˍ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o e le, neˇ hui ca ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw maˇ mawˬ ve k'oˆ ma. Maˇ heˆ maˇ heˆ k'o e mawˬ puiˉ ve cawˬ e maˇ heˆ le, loˍ htaˇ k'o maˇ mawˬ ve. Loꞈ la chehˇ ve Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ hkawˇ shaˉ kaˇ daꞈ mehˍ. Choˬ paˇ oˇ paˇ lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Oˇ, choˬ kaꞈ vaꞈ ve law le, OK. Mawˬ peuˬ naˉ teˇ pawˆ lehˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-oˆ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. OK, teˇ pawˆ lehˬ hpaw g'a-oˬ mehˍ le, yaꞈ sheh daˇ hpaw maˇ g'a ve. Teˇ pawˆ lehˬ hpaw g'a peuˬ naˉ. Choˬ paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ le awˬ hkawˇ shaˉ kaꞈ tcuhˉ ka feu-a laˇ mehˍ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ naˉ. OK, mawˬ daꞈ jaˇ-oˬ law teˇ pawˆ lehˬ. Yaꞈ sheh ca maˇ mawˬ laˇ ve, chi kaꞈ hpaw vaꞈ puiˉ jaˇ k'oˆ le teˇ pawˆ pawˆ k'o. Teˇ pawˆ lehˬ mawˬ mehˍ le, mawˬ mehˍ. Mehˍ le YouTube paˇ awˬ kaꞈ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ leh teˇ peuˬ chehˇ a shaˍ mehˍ. YouTube paˇ awˬ, YouTube paˇ awˬ kaꞈ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la le naˍ, 181 g'aˇ gaˬ la-oˬ law. Awˬ bon uiˍ jaˇ, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le choˬ paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ g'aꞈ ca leh, ca maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ le a tcuhˉ g'a ga chehˇ piˇ a shaˍ. Nawˬ hui kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh a tcuhˉ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ le, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ, shaˍ piˇ maˇ k'o shaˍ maˇ la ve ceˇ mehˍ. Le piˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ ve law k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon le, awˬ bon g'a ve ceˇ. Facebook paˇ awˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ le naˍ, Facebook paˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ le a tcuhˉ bvuhꞈ taˇ nyi mehˍ le. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ le naˍ, Facebook paˇ awˬ le, Facebook paˇ awˬ 508 g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ oˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le Facebook paˇ awˬ ve. YouTube paˇ awˬ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ le k'o, 211 g'aˇ gaˬ la-oˬ law le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ viˉ ma na suˍ k'oˆ leh ทำอะไรอยู่ สวัสดีค่ะ ceˇ. Le awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ chehˇ piˇ chehˇ ve, nawˬ hui kaꞈ a tcuhˉ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ le teˇ hpaˍ k'o. Teˇ hpaˍ k'o ca maˇ mawˬ ceˇ le, ca maˇ mawˬ ve. Yawˇ hui ca maˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw, nawˬ hui ca mawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon te leh le a tcuhˉ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ sheˍ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Sehˉ miˬ k'oˆ leh, mvuhˇ miˬ Laˇ huˍ yaˇ, Laˇ huˍ yaˇ mvuhˇ miˬ laˇ hk'e k'oˆ a le naˍ. Awˬ pon kaꞈ le, อิสยา ลาวแสง kaꞈ le sehˉ miˬ Laˇ huˍ awˬ viˉ ma na tehˉ kaꞈ YouTube paˇ awˬ kaꞈ gaˬ la peuˬ k'o le, a tcuhˉ g'a ga, liꞈ a tcuhˉ tcuhˉ g'a ga bvuhꞈ taˇ laˇ le kaꞈ tuˉ awˬ ha teˇ hpaˍ kaꞈ a tcuhˉ g'a ga piˇ taˇ laˇ mehˍ. Haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo g'a ga chehˇ laˇ paˍ k'o-e, g'a ga chehˇ laˇ chehˇ-aw le. Teˇ hpaˍ law k'o-e, chehˇ laˇ gaˇ kaꞈ teˇ pawˆ chehˇ maˇ puiˉ ceˇ te a laˬ-oˬ le. Chaw yaˇ kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Lehˬ hk'e k'o, saˍ laꞈ lonˉ hpaˇ yaˇ hpaˇ ve kaꞈ, liꞈ sa taˇ feu laˇ law le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaˇ laˇ hk'awꞈ caˇ ve teˇ moˍ lehˬ caˇ hpehˇ peuˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh, hehˉ paˍ hk'awꞈ caˇ ve teˇ moˍ law k'o le, gaˬ la tuˬ ve ha pa suhˉ shehˆ nyi taˍ leh ngaˇ nyi, 2 ha pa February ha pa le, Nawˬ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chaw le vaˇ liˇ haꞈ shaˉ ve naˉ โครงการอนุรักษ์วัฒนธรรมปีใหม่ลาหู่ ceˇ, 2026 hk'awꞈ te laˬ ve chaw 19 pawˆ gaˬ peuˬ ve law mehˍ. Hk'e te leh awˬ te tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ lehˬ le ha pa suhˉ shehˆ nyi taˍ leh ngaˇ nyi, 2 ha pa February ha pa ceˇ. Teˇ kuiˬ awˬ te lehˬ le สนามหมู่บ้าน le สถานีอนามัยบ้านป่าหมาฮัก hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ ceˇ le อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย hpawˇ hehˆ paˍ hk'awꞈ caˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ moˍ lonˉ le pawˆ daꞈ leh awˬ hk'awꞈ caˇ leh chaw liˇ vaˇ liˇ haꞈ shaˉ ve, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ te laˬ taˍ ve lehˬ 19 pawˆ biˇ peuˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o ป่าหมาฮัก hpawˇ le ha pa suhˉ shehˆ nyi taˍ leh ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hehˆ paˍ hk'awꞈ caˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ moˍ naˉ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo le chaw liˇ vaˇ liˇ haꞈ shaˉ leh awˬ hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve htaꞈ le te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chaw paˇ oˇ paˇ ve Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ca guiˇ laˇ tehꞈ k'oˆ leh le, nawˬ awˬ hpawˇ yaˇ hpaˍ ve cuˇ caoˬ saˍ laꞈ kaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chaw paˇ oˇ paˇ ve awˬ lawn sa taˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ piˇ feu piˇ gaˇ ve law k'o, caˉ daꞈ loꞈ la hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ moˍ le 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 maˇ fuiˍ maˇ pehˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, paoˇ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ naˉ le, paoˇ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ liꞈ bvuhꞈ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, laiˉ g'aˇ kaꞈ กดไลค์ กดแชร์ te feu laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ hkui a ciˉ lo a shaˍ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Haˆ k'awꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ, yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ zuhꞈ meuˇ geuꞈ laˇ k'oˆ ma, aˉ meh haˉ meuˇ a maˇ zuhꞈ leh le, zuhꞈ meuˇ geuꞈ jaˇ laˇ leh k'awꞈ la leh g'awˬ zuhꞈ e ve, g'awˬ zuhꞈ e ve mehˍ. Hk'e te leh awˬ nuˇ awˬ hk'oˆ lo shaˍ hpaˇ aˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ k'awꞈ kuˬ laˇ ve hpehˇ yawˇ bawˆ sehˉ tuˬ nyiˇ kawꞈ a ciˉ ca yuˬ k'oˍ a laˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma. Hk'e te leh awˬ nuˇ awˬ ca k'awꞈ g'uiˇ yuˬ k'oˍ piˇ chehˇ ve naˉ le, teˇ g'aˇ leh awˬ k'awꞈ g'uiˇ k'awꞈ la ve. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ hkeh taˍ yoˬ le. Naˍ liꞈ awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˇ law laˇ-oˬ le. Hk'aˬ นาที gaˬ-oˬ leh 11 นาที gaˬ-oˬ law le taˍ yoˬ mehˍ. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh aˬ, choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ teˇ geh sa taˇ yuˬ veu laˇ leh g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ le neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ maˇ peuˬ heꞈ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˉ hui tawˍ daꞈ leh ponˬ g'aˇ g'a k'ai tuˬ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ a yiˇ te leh a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ suhˉ peuˬ shehˆ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ 2568 hk'awꞈ maˇ heˆ kaꞈ 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo awˬ lawn peu teˇ ha pa January ha pa awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ nyi 22 nyi gaˬ la peuˬ law mehˍ. Leh awˬ ceuˬ hk'awꞈ 2025 hk'awꞈ lehˬ suhˍ hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ lehˬ suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh aˬ, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve รายการ awˬ hk'aw lo lehˬ nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˇ tcuhˇ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ teˇ g'aˇ teˇ like teˇ g'aˇ teˇ share lehˬ le Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ kaꞈ laꞈ naw peuˬ ehˉ cuˇ lo k'oꞈ ehˉ teˇ hpaˍ le teˇ g'aˇ teˇ teˇ hk'e g'a ga heˆ laˇ sheˍ mehˍ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ. Leuˉ leh kaꞈ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ law k'o Facebook hpawˇ chaw le awˬ ha keu k'o, hpu baˬ lehˉ teˇ hpaˍ g'a ve k'oˆ maˬ le Facebook hpawˇ. Hk'e k'o awˬ ha keu taˍ ve kaꞈ le awˬ bon te leh laꞈ naw peuˬ ehˉ kaꞈ g'a ga nyiˉ hpehˇ leh awˬ, kaꞈ tuˉ awˬ ha maˇ k'oˆ liꞈ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a ga bvuhꞈ laˇ le. G'a ve awˬ ha k'oˆ teˇ maˬ ve teˇ dawˇ nyiˇ dawˇ hk'e g'a ve chi teˇ hpaˍ le g'aw haꞈ shaˉ leh le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo internet g'a yehˇ ve yoˬ le. Internet teˇ caˆ tcuhˉ keu a ve yoˬ. Teˇ ha pa ve a laˬ hk'e 650 hk'e g'a keu chehˇ ve naˉ le. Internet yawˇ mawˇ yawˇ tcuhˉ keu ve maˇ heˆ k'o, ไลฟ์สด te mawˬ k'o maˇ g'a ve le. Chi htaꞈ pa taw, internet hpfuhˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Facebook fan page Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ awˬ ha keu a ve clip teˇ hpaˍ, reel teˇ hpaˍ te keu a ve mawˬ ve law k'o, awˬ bon te leh le awˬ g'aˇ tcuhˉ piˇ laˇ sheˍ mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o, chi teˇ hpaˍ lehˬ teˇ ha pa pun teˇ ha pa le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ tawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo internet yehˇ tuˬ awˬ pon naˉ le, ga laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ le. Internet maˇ heˆ law k'o kaꞈ ไลฟ์สด maˇ g'a naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o teˇ haˉ le le sa taˇ law na ve htaꞈ pa taw le ngaˬ kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ taˇ leh te taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o internet chi kaꞈ hpu g'a keu ve maˇ keu law k'o shu maˇ yehˇ tcuh laˇ le. Chi htaꞈ pa taw, Facebook fan page Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ chi teˇ hkui awˬ ha keu a ve maˇ k'oˆ le, clip video maˇ k'oˆ clip reel teˇ hpaˍ te keu a ve mawˬ ve law k'o le awˬ bon te leh awˬ g'aˇ tcuhˉ piˇ laˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ pon yehˇ ve mehˍ le. Ngaˬ awˬ pon tiˉ yehˇ ve maˇ heˆ le. Laˇ hu yaˇ awˬ pon yehˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve taˇ leuˬ le. G'a ga comment laˇ le, g'a ga bvuhꞈ a laˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. G'a ga laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ leh le YouTube hpawˇ law k'o kaꞈ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve hpawˇ kaꞈ le ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ le. YouTube hpawˇ law k'o ไลฟ์สด ve hpu baˬ a tcuhˉ tcuhˉ ehˍ g'a awˬ lawn le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ jaˇ leh k'oˆ k'o maˇ maˇ, maˇ te leh k'oˆ chaw Laˇ hu hkawˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ceh nyi ve naˉ. Hk'e k'o hk'aˇ maˇ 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 g'a le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ teˇ ha pa pun teˇ ha pa naˉ le aˬ miˍ hpfuhˇ teˇ hpaˍ le chaw yehˇ chehˇ ve ไลฟ์สด te ve teˇ yanˇ htaˇ computer g'a hpaw, aˬ miˍ g'a hpaw, laiˉ ceuˬ g'a hpaw yehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o aˬ miˍ hpfuhˇ teˇ hpaˍ g'a ga laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o YouTube hpawˇ kaꞈ kaꞈ tuˉ awˬ ha maˇ k'oˆ le liꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a ga bvuhꞈ taˆ leh g'a ga กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le choˬ paˇ oˇ paˇ awˬ ve sa taˇ kaꞈ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Nawˬ hui geh awˬ ve sa taˇ kaꞈ kaˇ gaˇ ve, chi htaꞈ pa taw le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Choˬ paˇ oˇ paˇ lo ve sa taˇ teˇ hpaˍ naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le awˉ lawˉ peu teˇ law ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ le, neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ nyiˇ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ le, a ciˉ k'awꞈ lehˬ taˆ la ve ceˇ le. A ciˉ k'awꞈ lehˬ taˆ la k'o, shawˉ teˇ suhˉ law k'o lehˬ le, teˇ pawˆ hehˆ paˍ miˬguiˬ hpawˇ ve mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw gawˬ ma lonˉ teˇ diˬ k'awꞈ meuˇ loꞈ la tuˬ sheˍ ceˇ le. Meuˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh kaˆ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. 26 nyi taˍ leh 28 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo hehˆ paˍ miˬguiˬ hpawˇ ve mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw gawˬ ma lonˉ teˇ diˬ meuˆ tsuhˇ veu laˇ leh, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw leh ภาคอีสาน hpawˇ shu aꞈ kehˉ gawˬ ve awˬ shaˉ le, mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma awˬ shaˉ loꞈ la maˇ tuˬ yoˬ ceˇ. 2 taˍ leh 4 องศา hk'a gaˬ le yawˇ yaꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน leh อ่าวไทย hpawˇ law k'o le, laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ 2 meˆ 3 meˆ taˆ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi taˍ leh 25 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, hehˆ paˍ miˬguiˬ hpawˇ meuˆ gaˬ la taˍ ve mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw gawˬ ma chi kaꞈ awˬ g'aˇ yawˇ k'ai leh, Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw maˇ k'oˆ, hpaˇ Iˉsaˍ hpawˇ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ lehˬ taˆ la ve ceˇ le. Hpehꞈ chehˇ ve le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ kaꞈ teˇ hkui teˇ yanˇ piˍ pa k'ai chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ law k'o, mvuhˇ kaˆ jaˇ sheˍ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ law k'o, teˇ naꞈ htaˇ law k'o kaꞈ le, tcuhˍ g'uiˬ k'a ve kaꞈ a ngeu hk'aw hk'e le hpuiˇ hpuiˇ lehˬ, vaˇ mui k'a ve hk'e le k'ai ve ceˇ mehˍ le. Kaˆ jaˇ heꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le hk'e k'o, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ lehˬ meuˇ hk'aw aꞈ kehˉ kaˆ ve yoˬ. Htaiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve k'oˆ ma le, shaˍ mvuh k'o shaˍ kaˆ ve ceˇ yoˬ mehˍ le. Shaˍ mvuh k'o shaˍ kaˆ ve le hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ lo chehˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ. Kaˆ jaˇ la k'o le, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ lehˬ lehˬ ve veuꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ caˇ ve kaꞈ lehˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nyi caˆ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'uˇ piˍ hk'aw lehˬ a laˇ k'o, mvuhˇ kaˆ ve kaꞈ hkehˇ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, kaˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw tzuhˬ dawˬ ve ceˇ. Tzuhˬ dawˬ ve lehˬ le, mvuhˇ kaˆ ve aꞈ le maˇ ga laˇ g'a mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ tzuhˬ dawˬ a leh nawˬ hui maˇ kaˆ ve chi lehˬ le, tzuhˬ bvuhˆ ve htaꞈ pa taw le chaw hkawˇ maˇ nawˇ e leh, kaˆ jaˇ ve kaꞈ maˇ kaˆ ve hk'e le k'ai sheˍ ve k'oˆ ma. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ le, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ tzuhˬ dawˬ leh le, mvuhˇ kaˆ ve aꞈ tawˍ daꞈ ve k'oˆ ve chaw hpehꞈ k'ai maˇ g'a mehˍ le, taˇ te mehˍ. Laiˉ g'aˇ chi hk'e te ve htaꞈ pa taw le, kaˆ jaˇ leh awˬ to hk'aw awˬ suhˍ diˬ le g'uiˬ ve ceˇ k'oˆ ma awˬ suhˍ caˆ k'ai chehˇ ve hk'e te leh maˇ suh cawˇ kaꞈ le, suh ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ heꞈ kaꞈ g'a suh k'ai sheˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ maˇ te kaꞈ naˉ le, caˇ poˬ caˇ leuˉ law k'o venˇbaˆ k'oˆ ve hk'a shuˍ naˉ le, cawˇ lawꞈ kuiˬ lawꞈ ve awˬ hk'aw lo dawˬ leh le, a shu yawˇ awˬ to chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ a yiˇ g'a te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, awˬ lawn peuˬ teˇ taw awˬ hk'aw lo chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˇ leh kaꞈ le teˇ law teˇ geh k'awꞈ na k'ai sheˍ le hk'e k'o, shawˉ pawˍ 23 nyi, teˇ ha pa January ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ lawˬ taˍ ve naˉ hk'e te leh mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย teˇ hpaˍ kaꞈ piˍ pa ve yoˬ. Le piˍ pa ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o le, heuˆ daꞈ ve chi teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, yehˬ k'a taˍ ve heuˆ daꞈ ve k'oˆ lo naˉ le, maˇ g'a fuiˍ maˇ g'a pehˍ k'oˆ ve naˉ teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'aˬ hk'e te heuˆ daꞈ gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve k'o naˉ le. Hk'e k'o awˬ peuˬ laˇ htaˇ law k'o ngaˬ hui heuˆ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ heuˆ daꞈ ve maˇ heˆ law k'o le, a hpuiˇ awˬ k'ai leh heuˆ daꞈ ve ทะเบียนสมรส teˇ hpaˍ le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย awˬ hk'aw lo te maˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ tuˉ k'o heuˆ daꞈ ve law k'o le, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'aˇ suh heuˆ daꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh le ทะเบียนสมรส teˇ hpaˍ te g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ htaˇ lehˬ le, hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ le haꞈ daꞈ leh teˇ geh chehˇ ve kaꞈ le heuˆ daꞈ ve ทะเบียนสมรส teˇ hpaˍ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย maˇ haꞈ yuˬ g'a heꞈ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย chi teˇ maˬ pa leh shawˉ pawˍ 23 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ heuˆ daꞈ ve, yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ heuˆ daꞈ ve le teˇ hpaˍ law k'o awˬ to hawˉ hk'aˆ kaꞈ nyi ma yaˇ miˇ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ law k'o le awˬ to yaˇ miˇ hpehꞈ kaꞈ nyi ma hawˉ hk'aˆ hpehꞈ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o chaw yaˇ haꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo heuˆ daꞈ ve le awˬ kaˬ lehˉ lo tawˍ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย kaꞈ piˍ pa leh hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ heuˆ daꞈ maˇ k'o yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ heuˆ daꞈ ve chi kaꞈ le heuˆ daꞈ ve ทะเบียนสมรส k'oˆ ve mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย haꞈ yuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ กรมการปกครอง hpawˇ kaꞈ a hpeuꞈ eu laiˉ kaꞈ htawˇ kaꞈ le hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ heuˆ daꞈ ve ทะเบียนสมรส ca te la ve, yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ heuˆ daꞈ leh ทะเบียนสมรส ca te la ve teˇ hpaˍ htaꞈ hpawnˬ leh awˬ liˇ ทะเบียนสมรส teˇ hpaˍ te piˇ k'ai tcuh tuˬ yoˬ ceˇ. A loˬ, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ le chaw yaˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e kaꞈ tawˆ la le. Teˇ hpaˍ law k'o, awˬ to k'o naˉ le yaˇ miˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hawˉ hk'aˆ ve nyi ma cawˬ ve le, piˍ pa g'a tuˬ ve awˬ haˍ jaˇ mehˍ le. Neˉ hui Laˇ hu yaˇ law k'o, tcuhˇ caꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a sheˍ. Ponˬ laˇ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ laiˉ ceuˬ laiˉ yaˇ kaꞈ piˍ pa leh awˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ naˉ le, heuˆ daꞈ haꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ heuˆ daꞈ hpehꞈ ve k'oˆ k'oˆ ve naˉ le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย chi ve awˬ hk'aw lo shaˉ pawˍ 23 nyi taˍ yehˇ k'ai ve yoˬ ceˇ mehˍ le. สมรสเท่าเทียม k'oˆ ve naˉ le, heuˆ daꞈ ve hk'a shuˍ ehˍ heuˆ daꞈ hpehꞈ ve k'o naˉ le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'a suhˍ haꞈ yuˬ g'a ve a k'oˆ chehˇ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ a ciˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ mehˍ. Chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ le, miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo a shaˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ lawˬ le, Europe mvuhˇmiˬ teˇ taw hpawˇ kaꞈ kaˆ jaˇ ve teˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Ponˬ laˬ taˍ ve 130 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ kaˆ ve k'oˆ ve chaw, chi hk'awꞈ hk'e taw taw maˇ kaˆ ceˇ mehˍ. Le hk'e te leh Europe mvuhˇmiˬ teˇ taw kaˆ ve chaw le, neˇ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaˆ ve teˇ hk'ehꞈ hk'e ceh maˇ heˆ mehˍ. Kaˆ jaˇ k'o a ngeu k'a ve le, vaˇ mui k'a ve, kaˇ yaꞈ k'aw kaꞈ k'ai maˇ gaˬ gaˬ k'ai ve ceˇ. Le hk'e k'o chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ สหรัฐอเมริกา mvuhˇmiˬ le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a ngeu k'a jaˇ ve ceˇ k'oˆ ma, New Orleans k'oˆ ve teˇ taw hpawˇ naˉ le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ viˇ chi teˇ viˇ awˬ hk'aw lo a ngeu k'a jaˇ ceˇ. Ponˬ laˬ ve 130 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ viˇ lonˉ New Orleans k'oˆ ve teˇ taw hpawˇ chi hk'awꞈ hk'e taw taw a ngeu k'a ve aˉ mawˬ jawꞈ ceˇ mehˍ. A loˬ, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ kaꞈ teˇ hk'awꞈ k'o teˇ ceuˬ, nyiˇ hk'awꞈ k'o nyiˇ ceuˬ le, maˇ hpfuhˇ maˇ hpehꞈ jaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ tawˆ la chehˇ awˬ lawn mehˍ. Hk'e k'o kaˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, chaw yaˇ kaꞈ kanˉ kaꞈ te caˇ maˇ g'a-oˬ ceˇ. Le awˬ baˬ hpawˇ naˉ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ le Europe mvuhˇmiˬ chaw yehˬ hk'aw mvuhˇ haw lehˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ teˇ yehˬ le le keu-a ve mehˍ. Iˉ kaˆ kaꞈ yoˬ le, iˉ kaˆ hehˆ kuiˬ ceh tiˉ maˇ heˆ mehˍ le, iˉ kaˆ yehˇ tuˬ ve hkehˇ chiˇ tuˬ ve teˇ yehˬ le le kaꞈ le gawˬ-e kaꞈ cawˬ lehˬ kaꞈ g'a keu-a ve. Awˬ lawn k'o kaˆ jaˇ htaˇ k'o kaˆ jaˇ le, kaˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw iˉ kaˆ gawˬ hkehˇ chiˇ maˇ g'a, laꞈ sheh chiˇ maˇ g'a ve mehˍ. Le hk'e k'o, yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaˆ ve kuˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yehˬ hk'aw kaꞈ le iˉ kaˆ gawˬ iˉ kaˆ lehˬ leh le mvuhˇ haw lehˬ mvuhˇ haw gawˬ teˇ yehˬ le le kaꞈ keu-a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, nuˉ le, viˇ Panama City, Florida teˇ taw hpawˇ kaꞈ ceˇ kaˆ jaˇ ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o, oˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ le iˉ kaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ a ngeu k'a hpuˇ-e ve ceˇ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ kaꞈ maˇ mawˬ ceˇ mehˍ, sehˇ suhˍ kaꞈ le kaˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw naˉ, hk'e k'o mvuhˇmiˬ yaˇ laˬ hk'e 31 laˬ g'aˇ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le kaˆ kuˇ jaˇ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ haw lonˉ kaꞈ k'awꞈ laˬ ve ceˇ k'oˆ ma, nuˇ awˬ รัฐ Texas te leh awˬ le รัฐ Georgia te leh รัฐ North Carolina hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ, nuˇ hpawˇ kaꞈ a ngeu k'a ve k'oˆ leh le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ chehˇ-a ve kaꞈ hto maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ a ngeu k'a ve chaw le chi maˇ maˇ e maˇ heˆ ceˇ k'oˆ ma, 9.8 นิ้ว ceˇ, 9 liꞈ maꞈ le, a laˬ hk'e 10 liꞈ maꞈ gaˬ yoˬ naˉ, a ngeu k'a ve mvuh taˆ la ve awˬ poˍ hto kawˆ jaˇ le, chi ma ma kaꞈ k'ai lawˬ le. Chi kaꞈ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve sa taˇ naˉ le. Hk'e te leh le, aˉ nyi htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ประธานาธิบดี le leuˆ taˍ ve kaꞈ, aˉ yaˇ aˉ nyi htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yuˬ leh le kanˉ taˍ te k'ai peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, ประธานาธิบดี awˬ suhˉ teˇ g'aˇ kaꞈ taˆ la leh le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ kanˉ te k'ai chehˇ-oˬ ve mehˍ le. Hk'e te leh laiˉ ceuˬ piˍ pa ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ve le mvuhˇmiˬ awˬ hoˉ naˉ le kanˉ te k'ai tuˬ ve awˬ meh lehˬ le Donald Trump meh ve yoˬ le. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve chi teˇ hkui ve le ประธานาธิบดี hpehꞈ ve naˉ le, a nyi hk'awꞈ paˇ awˬ leuˆ daꞈ ve awˬ hk'aw lo aˉ yaˇ yuˬ ve aˉ nyi htaˇ leh yuˬ leh kanˉ taˍ te k'ai chehˇ-oˬ mehˍ le teˇ pawˆ lehˬ. Hk'e k'o awˬ piˍ teˇ g'aˇ yawˇ ve kanˇ paˆ lehˬ poˬ naˉ le awˬ lawn k'o, awˬ suhˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ leuˆ g'a taˍ ve le Donald Trump le, chi teˇ hkui kanˉ taˍ te k'ai-oˬ mehˍ. Hk'e k'o le ประธานาธิบดี Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve Donald Trump kaꞈ le, yawˇ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ kanˉ te paˍ k'awꞈ taˆ la ve aˉ yaˇ k'awꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ ceuˬ piˍ pa k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Laiˉ ceuˬ piˍ pa ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve hpehꞈ sha ve mvuhˇmiˬ le, hpehꞈ a ve chaw shu mvuhˇmiˬ hk'awˇ k'ai peuˬ law k'oˆ ve law le. Le ประธานาธิบดี Donald Trump yawˇ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve le shu mvuhˇmiˬ hk'awˇ k'ai peuˬ ceˇ. Hk'e k'o le teˇ pawˆ lehˬ, yawˇ ประธานาธิบดี taˆ la ve awˬ hk'aw lo, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ ve mvuhˇmiˬ teˇ piˇ k'awꞈ k'awꞈ la leh hpehꞈ la g'a tuˬ awˬ pon yawˇ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le yawˇ kanˉ hk'a gu a laˇ ve laiˉ yaꞈ g'a mawˬ ve lehˬ le, TikTok k'o naˉ le chi teˇ hkui yehˇ chehˇ ve TikTok chi kaꞈ Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le Apple ve teˇ hpaˍ le Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve law k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ maˇ yehˇ tcuh ve ceˇ mehˍ le, ban ve k'oˆ ve naˉ, ban ve naˉ le maˇ yehˇ tcuh ve. Peuˬ laˇ htaˇ teꞈ taˇ leh yehˇ chehˇ ve law k'o kaꞈ le k'awꞈ update maˇ g'a ve ceˇ, oˇ kaꞈ ceh hkaˇ ve naˉ le hk'e k'o awˬ suhˉ law k'o kaꞈ k'awꞈ te maˇ g'a ceˇ. Chi teˇ hkui le Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ประธานาธิบดี Donald Trump yawˇ kanˉ hk'a gu a ve lehˬ, hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ naˉ le TikTok chi teˇ hpaˍ Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ loꞈ la leh yehˇ tuˬ awˬ pon naˉ, teˇ hkuˇ 50% le Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ le หุ้น k'oˆ ve naˉ le, hpu kanˇ paˆ naˉ oˇ hk'aw cawˬ ve teˇ kuiˬ g'a piˇ laˇ ve k'oˆ ve ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ TikTok ceh tiˉ maˇ heˆ le, laiˉ ceuˬ naˉ le Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon Donald Trump kaꞈ le kanˉ hk'a gu a ve ภาษี teˇ hpaˍ le taˆ tuˬ yoˬ ceˇ le Donald Trump k'oˆ ve naˉ. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ loꞈ la taˍ ve mawˇ teˇ ceuˬ le le ภาษี 10% taˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'aˬ htaˆ taˍ tuˬ le k'oˆ k'o, ha pa suhˉ teˇ nyi, 2 ha pa February ha pa htaˇ taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve mawˇ tuˉ k'o taˆ ve tuˉ k'o maˇ k'oˆ naˉ le, yaꞈ hk'aˇ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mawˇ yuˬ loꞈ la leh Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ภาษี 10% taˆ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve ceh tiˉ yuˬ loꞈ la ve mawˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ ภาษี taˆ ve maˇ heˆ law mehˍ le, Canada, Mexico ceˇ hk'e te leh สหภาพยุโรป mvuhˇmiˬ kaꞈ ceˇ le. Hk'e k'o ภาษี 10% taˆ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ponˬ laˬ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve mawˇ le Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'aw yuˬ loꞈ la leh hawˇ ve kaꞈ maˇ ve law ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ le ประธานาธิบดี awˬ suhˉ teˇ g'aˇ le yawˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ le awˬ hk'aˇ gu k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi kaꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ naˉ le awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ gu a ve laiˉ yaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh oˇ TikTok ve awˬ lawn a ciˉ k'awꞈ k'oˆ a haˍ le, a ciˉ maˇ peuˬ daꞈ heˆ law le. Donald Trump k'oˆ ve le peuˬ laˇ htaˇ TikTok chi le hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve mawˇ mehˍ le TikTok chi. Yaꞈ hk'aˇ YouTube maˇ k'oˆ le Facebook chi teˇ hpaˍ law k'o Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ ve mawˇ naˉ le. Hk'e k'o peuˬ laˇ htaˇ k'oˆ taˍ ve awˬ 75 nyi awˬ yanˇ piˇ a ve ceˇ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw le TikTok Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ ve chaw htaꞈ yehˇ tcuh tuˬ awˬ pon naˉ le, a ma k'oˆ le หุ้น 50% g'a ka tcuh laˇ ve k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ naˉ, 75 nyi ve chi kaꞈ naˉ le, Donald Trump k'awꞈ k'oˆ ve awˬ yanˇ teh a ve hk'aˇ suh law a tuˬ yoˬ ceˇ le. A lo le a lo hpehꞈ sha paw sha ve chaw k'o le ca k'oˆ a laˇ k'o neˉ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ nyi pun teˇ nyi g'a caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ na g'a tuˬ ve haˍ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi hk'e gu chehˇ ve law tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, teˇ meunˍ baꞈ ve awˬ lawn kaꞈ a ciˉ k'awꞈ k'oˆ a shaˍ le awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ na loꞈ la ve hk'a cawˇ e maˇ k'oˆ ma, hpu teˇ meunˍ baꞈ ve awˬ lawn le awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi sawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le hpu teˇ meunˍ baꞈ g'a maˇ g'a ve le nyiˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo ve chaw mawˇ chaw kehˉ a shaꞈ 60 hk'awꞈ ve teˇ moˍ naˉ le g'a maˇ g'a ve teˇ hpaˍ แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo chehˇ nyi hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o, chi ve meh teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, yawˇ hui chaw mawˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ gaˬ ve hpu chaw mawˇ hpu kaꞈ g'a caˇ chehˇ ve teˇ meunˍ baꞈ ve chi g'a tuˬ laˇ k'oˆ leh na laˇ ve le. Ngaˬ k'oˆ piˇ nawˬ แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ laˇ k'oˆ k'o, maˇ ลงทะเบียน ceˇ. Le hk'e k'o maˇ ลงทะเบียน ve teˇ moˍ law k'o nyiˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo maˇ g'a sheˍ mehˍ. Le hk'e k'o hk'a dehꞈ na g'a tuˬ loˍ ve le chaw mawˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve chaw mawˇ teˇ moˍ law k'o naˉ le, gaˬ la tuˬ ve chi teˇ ha pa 27 htaˇ law k'o hpu teˇ meunˍ baꞈ le nawˬ ve ธนาคาร บัญชี หมายเลขบัตรประชาชน พร้อมเพย์ caˇ ve hk'a suhˍ teˇ meunˍ baꞈ teˇ pawˆ tiˉ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le chaw mawˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ te leh แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ mehˍ. Hk'e te leh chaw mawˇ chi teˇ hpaˍ peuˬ laˇ htaˇ le awˉ lawˉ teˇ pfuhˇ teˇ meunˍ baꞈ g'a awˬ k'o nyiˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo teˇ meunˍ baꞈ maˇ k'awꞈ g'a mehˍ. Teˇ g'aˇ ve aꞈ teˇ pawˆ ceh tiˉ g'a ve ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ na nyi laˇ ve awˬ le na nyi hkawˇ k'awꞈ cawˬ heꞈ ve lehˬ, hk'e k'o nyiˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ chaw mawˇ teˇ meunˍ baꞈ maˇ g'a ve, awˉ lawˉ teˇ pfuhˇ kaꞈ maˇ g'a ve hk'e k'o, Aˉ g'a oˇ ve le k'oˆ leh le, na nyi hkawˇ k'awꞈ tawˆ la ve naˉ. Hk'e k'o g'a k'awꞈ law a sheˍ ve yoˬ le. Shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo hk'e k'o le, sa taˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล piˇ laˇ ve g'a law a ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ ve toˉ k'o, nyiˇ ha pa, shehˆ ha pa leh awˇ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le awˬ hk'aˇ gu a ve lehˬ, shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ le, hpu teˇ meunˍ baꞈ ve chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ piˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, awˬ hk'aˇ gu a ve ceˇ le. A lo chi kaꞈ ca k'oˆ a laˇ k'o le, chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o แอปทางรัฐ k'oˆ ve ลงทะเบียน maˇ puiˉ le. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ toˉ k'o puiˉ a, yaꞈ hk'aˇ chaw mawˇ k'o maˇ puiˉ naˉ le. Hk'e k'o ha k'aˉ tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o maˇ g'a heꞈ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ nyi ma taˇ luˬ le, shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ k'awꞈ law a heꞈ mehˍ le. Shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o hk'aˬ htaˆ teˇ nyi hk'aˬ htaˆ g'a ve ngaˬ kaꞈ k'oˆ laˇ maˇ g'a sheˍ le. Ngaˬ hui kaꞈ law a ve yoˬ, nawˬ hui teˇ maˇ heˆ le. Teˇ meunˍ baꞈ g'a tuˬ ve ngaˬ hui kaꞈ law a ve mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ chaw mawˇ a shaꞈ hk'aw chi hk'awꞈ ve teˇ moˍ แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o le, law haꞈ yuˬ taˍ loˬ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ lawn teˇ hpaˍ chi hk'e ka la ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le, ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo โครงการบ้านเพื่อคนไทย k'oˆ ve chi le, a lo chaw ลงทะเบียน la ve maˇ jaˇ ceˇ. G'a maˇ g'a naˍ maˇ suhˍ ngaˬ kaꞈ ลงทะเบียน nyi k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, g'a k'o naˉ le, teˇ ha pa ve awˬ hinˉ awˬ hinˉ g'a keu ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve yehˬ lehˬ, yehˬ taˆ taˆ ve mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Yehˬ taˆ taˆ ve mehˍ, คอนโด maˇ heˆ le. Ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo oˇ aˬ miˍ lawˬ deh kuiˬ paˇ-oˬ, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo te tuˬ yoˬ ceˇ. Yehˬ taˆ taˆ ve le miˬguiˬ awˬ ti hk'aˬ hui-e ve le k'oˆ k'o, 50 ตารางวา ceˇ le. Uiˍ-oˬ ve mehˍ, 50 ตารางวา gaˬ awˬ k'o naˉ le, ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล โครงการบ้านเพื่อคนไทย le te ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ awˇ kaˍ ve ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ kaꞈ awˉ lawˉ taˍ kawˍ ve awˬ hk'aw lo geh taˍ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ yaꞈ nyi naˉ le ngaˬ kaꞈ ลงทะเบียน ve te-a ve mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. G'a puiˉ law k'o naˉ le yaˇ teˇ g'uiˬ chehˇ piˇ dawˇ leh le teˇ nyi law k'o awˬ lawn k'o meuˇ hk'awꞈ le meuˇ hk'awꞈ cawˇ ve k'oˆ ma le awˬ ti daꞈ jaˇ naˉ le meuˇ hk'awꞈ cawˇ ve. Hk'e k'o g'a puiˉ law k'o daꞈ le maˇ g'a k'oˆ-e te maˇ laˬ naˉ le awˬ lawn k'o yehˬ le yehˬ awˬ maˇ maˇ jaˇ law le เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo te k'ai tuˬ ve เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo te k'ai tuˬ ve maˇ maˇ jaˇ law le a lo liꞈ hkawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ k'a laˇ leh chi k'ai laˇ ve le ngaˬ kaꞈ le. Hk'e k'o yehˬ awˬ ha kaꞈ tcuhˉ maˍ laˇ le, awˬ ha kaꞈ tcuhˉ taˆ maˍ laˇ gaˇ leh a tcuhˉ lo a heꞈ mehˍ le. G'a k'oˆ awˬ k'o awˬ ha kaꞈ mawˬ tcuh gaˇ ve naˉ, mawꞈ k'aw ceh mvuhˇ haw hkawˇ ceh maˇ k'oˆ gaˇ leh le. Heˍ a ma te le k'oˆ k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ awˬ ha kaꞈ g'a mawˬ k'o nyi hk'aˇ suh heˆ leh le. Hk'e k'o k'aˉ k'aˉ htawꞈ htawꞈ a tcuhˉ tcuhˉ ca cawˬ ve law k'o kaꞈ le, taˇ k'oˆ laˇ le a tcuhˉ yeˇ hkanˍ laˇ heꞈ naˉ le. Awˬ ha taˆ awˬ le naˍ maˇ taˆ heꞈ law teˇ hkui sheˍ mehˍ le. Awˬ ha maˇ taˆ heꞈ law mehˍ teˇ hkui sheˍ le. Awˬ ha kaꞈ taˆ maˍ laˇ gaˇ leh naˉ le. Yehˬ chi hk'e ve ceˇ mehˍ ceˇ mehˍ ve yehˬ daꞈ law mehˍ ngaˬ nehˉ heuˆ gaˇ ve, heuˆ gaˇ ve, chaw yaˇ chaw heuˆ gaˇ ve chaw leh ve maˇ cawˬ k'oˆ ma le. Law hpaꞈ toˉ k'o maˇ heˆ naˉ le heuˆ gaˇ ve le. Le chi yoˬ le ceˇ mehˍ ve yehˬ ceˇ le chaw le. Yehˬ taˆ taˆ ve mehˍ le miˬguiˬ awˬ ti hk'aˬ hui le k'oˆ k'o, 50 ตารางวา ceˇ 50 ตารางวา gaˬ k'o yehˬ hk'a cawˇ e uiˍ mehˍ le hk'e k'o, kaˇ kaꞈ nyiˇ hkeh deh g'a ve ceˇ zuhꞈ kuiˬ bawehˇ nyiˇ bawehˇ le. Awˬ caˇ kuiˬ awˬ te chaˇ awˬ te caˇ kuiˬ leh ห้องรับแขก k'o hkehˇ chaw haꞈ yuˬ kuiˬ bawehˇ kaꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o kaˇ kaꞈ nyiˇ hkeh deh g'a leh aˉ k'aˉ tcuh kaꞈ cawˬ ve naˉ 50 ตารางวา le yehˬ chi hk'e te tuˬ yoˬ ceˇ ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo le chaw le. Teˇ hkui sheˍ mehˍ a lo. Iˉ kaˆ meuꞈ tcuhꞈ le yaˇ teˇ g'aˇ iˉ kaˆ tcuhˉ yuˬ laˇ piˇ teˇ hkui sheˍ le. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le yaˇ teˇ g'aˇ iˉ kaˆ tcuhˉ yuˬ laˇ piˇ le. Ok le. Hk'e k'o yehˬ awˬ hoꞈ ha chi hk'e yoˬ le ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo le yehˬ daꞈ le nyi nyi k'o le chehˇ gaˇ lawˬ lawˬ taˆ taˆ ve naˉ teˇ g'aˇ teˇ yehˬ le. Mvuhˇ kuˉ htiˇ awˬ k'o maˇ oˬ ve คอนโด ceˇ le hk'e k'o ceˇ mehˍ chi yehˬ taˆ taˆ ve ceˇ le yehˬ taˆ taˆ te tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le teˇ yehˬ teˇ yehˬ naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le yaꞈ nyi chi aˉ nyi htaˇ ve caˇ laˇ lawˬ le 21 nyi awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tcuhˉ yuˬ laˇ tcuh nawˬ yaˇ. Aˉ nyi htaˇ ve caˇ laˇ ve naˉ le chi aˉ nyi htaˇ caˇ laˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo โครงการ le บ้านเพื่อคนไทย k'oˆ ve เจียงใหม่ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve hk'a peu-eˬ 28891 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. Yaꞈ nyi lehˬ chaw kehˉ kaꞈ k'awꞈ k'ai-o hehˉ mehˍ le. Hk'e k'o เว็บไซต์ awˬ hk'aw lo yehˬ ca nyi la ve kaꞈ le 61 laˬ pawˆ gaˬ ve ceˇ le, 61 laˬ pawˆ gaˬ ve ceˇ. เว็บไซต์ awˬ hk'aw lo yehˬ ca nyi la ve naˉ le, yehˬ hk'aˬ hk'e ve le awˬ hu awˬ ha teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ sawehˇ teh-a laˇ-oˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o เจียงใหม่ awˬ hk'aw lo โครงการ le บ้านเพื่อคนไทย k'oˆ ve ngaˬ hui เจียงใหม่ awˬ hk'aw lo te k'ai tuˬ ve yehˬ awˬ hu awˬ ha teˇ hpaˍ chi hk'e yoˬ ceˇ. Miˬguiˬ awˬ ti 50 ตารางวา ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi ve lehˬ ธนาคาร ธ.อ.ส. hpawˇ te leh le, hpu teˇ ha pa ve awˬ hinˉ awˬ hinˉ g'a hpawnˬ ve ceˇ. Hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ g'a shehˍ ve le k'oˆ k'o, 30 hk'awꞈ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh ngaˬ hui awˬ shehˍ hpaˇ uˉ peunˍ hpehꞈ ve lehˬ 99 hk'awꞈ ceˇ. Le teˇ hpaˍ k'oˆ ve awˬ hpfuhˇ maˇ hk'awꞈ k'oˆ ve le, teˇ hpaˍ k'oˆ awˬ hpfuhˇ hk'awꞈ jaˇ ceˇ. Mvuhˇ hk'awꞈ ve yehˬ taˆ taˆ ve g'a ve awˬ le, yehˬ ca ngaˬ chehˇ ve awˬ yehˬ chi hk'e le teˇ yehˬ gaˬ k'o awˬ meunˍ gaˬ ve k'o naˉ le. Le teˇ hpaˍ k'oˆ ve, nyi haˉ ve teˇ co-e nyi haˉ ve mawˇ maˇ hpehꞈ law k'o naˉ, 99 hk'awꞈ-e ceˇ. Awˬ shehˍ hpaˇ te tcuh laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw le, teˇ g'aˇ k'o teˇ hkawˇ, nyiˇ g'aˇ k'o nyiˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ g'a dawˇ cheˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ heuˆ paˍ maˇ jaˇ law. Heuˆ paˍ maˇ jaˇ law mehˍ le. Aˉ nyi htaˇ ve caˇ laˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ 20000 le, 28000 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. Hoˬ loˬ, laˬ hkehˇ hk'a te keu laˇ kaꞈ mehˇ chi hk'e te yuˬ laˇ ve, haˉ yuˬ yaˇ chi ngaˬ maˇ heuˆ chi heuˆ, haˉ yuˬ yaˇ lo yaˇ k'o kanˉ hk'a maˇ taˍ. Awˬ hk'e le, miˇ ka teˇ peuˬ dawˬ a. Hk'aˬ gaˬ-oˬ leh nyi, iˉ kaˆ k'awꞈ dawˬ leh kaꞈ luˇ sheˍ-oˬ. Saˍ taˇ g'aw chehˇ ve kaꞈ. Awˬ hk'e le, โครงการบ้านเพื่อคนไทย k'oˆ ve naˉ le, chi ve awˬ hk'aw lo dawˇ cawˇ paˍ kaꞈ maˇ leh teˇ hpaˍ k'oˆ ve, awˬ hpfuhˇ maˇ hk'awꞈ kaꞈ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˉ nyi htaˇ ve caˇ laˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ le, เจียงใหม่ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ 28000 g'aˇ ลงทะเบียน peuˬ ceˇ. Hk'e k'o yehˬ hk'aˬ nyiˇ yehˬ ve le k'oˆ k'o, 30 yehˬ hpaˇ ve ceˇ. Oˬ, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ k'o le, saˍ taˇ hk'a suhˍ k'awꞈ k'oˆ ve aˬ, 35 yehˬ ve ceˇ k'oˆ ma awˉ lawˉ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo te tuˬ ve naˉ yehˬ chi le, 35 yehˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, heuˆ a k'oˆ leh le, yehˬ heuˆ a k'oˆ leh awˬ meh ca keu la ve chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ-oˬ le k'oˆ k'o, 28000 g'aˇ ceˇ. Ngaˬ hui ca vaꞈ เจียงใหม่ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi ve aˬ, teˇ ha pa ve awˇ hinˉ g'a taˍ shehˍ ve ceˇ. Shehˍ ve awˬ yanˇ 30 hk'awꞈ le, yehˬ taˆ taˆ naˉ le. Hk'e k'o, ngaˬ awˬ to awˬ pon law k'o awˬ hpfuhˇ hk'awꞈ jaˇ mehˍ. A ma te le k'oˆ k'o, meuˇ hk'awꞈ le, meuˇ hk'awꞈ yehˬ chi hk'e le teˇ yehˬ ca ngaˬ chehˇ ve lehˬ le, awˬ meunˍ hpaˆ gaˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o, ธนาคาร ธ.อ.ส. hpawˇ te leh aˬ, teˇ ha pa ve awˇ hinˉ awˇ hinˉ g'a shehˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo โครงการ chi awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve chaw le, awˇ kaˍ ceh tiˉ yoˬ. Hk'e k'o, awˇ kaˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca vaꞈ เจียงใหม่ kaꞈ teˇ kaꞈ geh a ve naˉ le. Hk'e k'o, awˇ kaˍ ve กรุงเทพ hpawˇ le mvuhˇ aˬ, วิภาวดี teˇ taw hpawˇ law k'o, 1568857 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ awˬ meh keu la ve. Leh le nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ พื้นที่ ธนบุรี hpawˇ le กรุงเทพ awˬ yoˬ le, 7611616 g'aˇ ceˇ. Shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ le ngaˬ hui ca vaꞈ เจียงใหม่ 28000 le, awˇ kaꞈ teˇ kaꞈ le เชียงราย le, เชียงราย teˇ taw จังหวัดปทุมธานี hpawˇ 10135 g'aˇ ceˇ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui le โครงการ chi awˇ kaˍ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ โครงการบ้านเพื่อคนไทย k'oˆ ve awˬ hk'aw lo le, chaw awˬ meh keu la taˍ ve hk'a peu-eˬ 2264099 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. A loˬ le, hk'e k'o chi ve lehˬ yehˬ te ve lehˬ, เจียงใหม่ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ k'o a shaˍ le, yehˬ te ve naˉ le, yehˬ te ve awˬ yanˇ lehˬ le teˇ hk'awꞈ leh hkawꞈ ha pa awˬ yanˇ yehˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yehˬ te ve naˉ, mvuhˇ aˬ miˍ lawˬ deh kuiˬ hpawˇ mehˍ le mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ yehˬ law k'o, miˬguiˬ awˬ ti le 50 ตารางวา ceˇ. Le 50 ตารางวา ceˇ le. Hk'e k'o awˉ lawˉ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo 35 yehˬ ceˇ. Le hk'e te leh, awˉ lawˉ teˇ pfuhˇ le 35 yehˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ meh keu leh g'a ve teˇ moˍ lehˬ, 2569 hk'awꞈ htaˇ law k'o g'a chehˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le, hk'e k'o chi teˇ hkui yehˬ heuˆ a k'oˆ leh awˬ meh keu la ve 28000 g'aˇ ve awˬ yehˬ cawˬ ve chaw 35 yehˬ ceh tiˉ heꞈ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o k'awꞈ tzuhˆ tuˬ yoˬ hehˉ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ leh awˬ dawˇ cawˇ maˇ leh heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ ve law k'o naˉ le, cuˇ yaˍ รัฐบาล โครงการ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ tzuhˆ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chaw Ceˇ maiˍ le, Ceˇ maiˍ leh กรุงเทพ hpawˇ leh จังหวัดปทุมธานี hpawˇ ceh tiˉ heꞈ le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o teˇ จังหวัด le le kaꞈ cawˬ la naˍ le. Hk'aˬ hk'e ve naˍ, chi teˇ hpaˍ chaw le neˉ hui sa taˇ g'a k'awꞈ law naˍ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. โครงการบ้านเพื่อคนไทย k'oˆ ve ceˇ le Ceˇ maiˍ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ กรุงเทพ teˇ tawn hpawˇ law k'o, maˇ oˬ ve condo ceˇ, condo k'oˆ ve yehˬ laiˉ htehꞈ laiˉ htehꞈ laiˉ htehꞈ te leh awˬ bawehˇ awˬ bawehˇ le. Teˇ bawehˇ ve awˬ hk'aw zuhꞈ kuiˬ nyiˇ bawehˇ cawˬ ve aˉ k'aꞈ yehˬ cawˬ naˉ, awˬ te caˇ kuiˬ yehˬ le hkehˉ chaw haꞈ kuiˬ bawehˇ cawˬ ve oˇ hk'e te a ve le. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ law condo heuˆ gaˇ ve le กรุงเทพ hpawˇ law k'o yehˬ shaw suhˆ maˇ hkeuꞈ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ Ceˇ maiˍ hk'e k'o maˇ oˬ ve ngaˬ hui hk'e teˇ moˍ law k'o yehˬ taˆ taˆ ve heuˆ gaˇ ve naˉ le. Shu aꞈ maˇ dawꞈ ve a shu yawˇ yehˬ yawˇ miˬguiˬ cawˬ ve heuˆ gaˇ ve le. Hk'e k'o Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ yehˬ heuˆ gaˇ ve chaw maˇ jaˇ lawˬ le. Haˆ ลงทะเบียน mehˍ le ลงทะเบียน ve chaw awˬ yanˇ cawˬ heꞈ le maˇ hoˆ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ a shu teˇ g'aˇ g'a naˍ k'oˆ maˇ g'a, a maˇ te le k'oˆ k'o le. Chaw ลงทะเบียน ve maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, meh hkaꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ lawˉ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo 28000 g'aˇ awˬ meh keu la taˍ ve, 30,000 40,000 g'aˇ gaˬ naˉ shehˍ le. Hoˆ htaˇ gaˬ ve chaw le hk'e k'o, oˇ hk'e gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le meh hkaꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. A shu g'a naˍ maˇ suhˍ naˉ. Hk'e k'o, chi ve awˬ hk'aw lo คุณสมบัติ k'oˆ ve naˉ le g'a cawˬ cawˇ ve awˬ hk'aˇ teh a ve teˇ hpaˍ k'oˆ k'o naˉ, a shaꞈ 10 hk'awꞈ biˇ awˬ ve ceˇ, kanˉ te caˇ chehˇ awˬ ve naˉ le. Hk'e k'o yehˬ maˇ cawˬ jaw heꞈ ve chaw ceˇ, 100 pa ve a ca g'a ve hpu le, 50,000 awˬ hk'oˆ maˇ g'a k'ai ve teˇ moˍ awˬ pon ceˇ le. Hk'e k'o, chi ve kaꞈ shu k'awꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi tuˬ sheˍ naˉ le คุณสมบัติ ผ่าน maˇ ผ่าน ve. Hk'e k'o hk'aˬ kaꞈ ลงทะเบียน ve le k'oˆ leh laiˉ g'aˇ kaꞈ na nyi laˇ ve le. ลงทะเบียน kuiˬ awˬ te lehˬ World Wide Web le, Google hk'aw loꞈ e leh บ้านเพื่อ โครงการบ้านเพื่อคนไทย k'oˆ leh bvuhꞈ keu piˇ a le. Hk'e k'o เว็บไซต์ taˆ la ve yoˬ. เว็บไซต์ taˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, nawˬ hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ ve le เชียงใหม่ laˇ กรุงเทพ awˬ ve laˇ คอนโด laˇ yehˬ laˇ k'oˆ leh le hk'aˬ ve awˬ meh keu ve k'o naˉ le, oˇ ve teˇ hpaˍ leuˆ tcuh laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui เชียงใหม่ chehˇ k'o yehˬ taˆ taˆ ve k'o naˉ บ้านเดี่ยว k'oˆ ve naˉ le, oˇ ve hk'aw g'a nyiˉ keu ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le โครงการบ้านเพื่อคนไทย k'oˆ ve, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yehˬ heuˆ gaˇ ve le kanˉ taˍ te chehˇ awˬ leh yehˬ heuˆ gaˇ leh yehˬ ca chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a loˬ, chaw mawˇ le, chaw mawˇ teˇ hpaˍ le, chaw mawˇ teˇ hpaˍ, chaw paˇ naˬ heꞈ mehˍ le, a shaꞈ gaˬ la ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ, ประกันสังคม hpawˇ k'oˆ ve le, chaw mawˇ hpu piˇ laˇ ve naˉ, ngaˬ hui a shaꞈ 55 hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o ประกันสังคม chi teˇ hpaˍ chaw mawˇ hpu teˇ diˬ yuˬ kaꞈ hpehꞈ leh maˇ heˆ kaꞈ 100 pa 100 pa piˇ laˇ ve chaw mawˇ ve hpu yuˬ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o สำนักงานประกันสังคม hpawˇ kaꞈ k'oˆ ve naˉ le, ngaˬ hui ประกันสังคม te laˬ ve a shaꞈ 55 hk'awꞈ biˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le chaw mawˇ ve hpu yuˬ hpehꞈ ve ceˇ. Teˇ diˬ teˇ pawˆ teˇ te yuˬ kaꞈ hpehꞈ leh maˇ heˆ leh kaꞈ 100 pa le le heuˆ ve kaꞈ leuˆ hpehꞈ ve ceˇ le. ประกันสังคม มาตรา 33, 39 teˇ moˍ law k'o le, nawˬ hui mawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ 100 pa le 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 piˇ laˇ ve cawˬ ve yoˬ le. 100 pa le le hpu piˇ laˇ ve naˉ, hk'e k'o ประกันสังคม awˬ hk'aw lo g'a ve teˇ moˍ law k'o le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล chaw mawˇ hpu 700 baꞈ taˍ caˍ laˇ ve chi teˇ hpaˍ chaw maˇ g'a mehˍ le, maˇ g'a-oˬ mehˍ naˉ le. Maˇ g'a-oˬ mehˍ le, 700 baꞈ taˍ ve chi maˇ g'a-oˬ mehˍ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ ประกันสังคม มาตรา 33 leh 39 cawˬ ve teˇ moˍ law k'o naˉ le, ประกันสังคม chaw mawˇ hpu piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ yuˬ k'ai ve yoˬ le. Nyiˇ kaꞈ teˇ geh maˇ g'a le. Hk'e k'o, a cuˇ yaꞈ ข้าราชการ hpehꞈ ve เกษียณ caˇ chehˇ ve teˇ moˍ kaꞈ, chi ve le chaw mawˇ hpu a cuˇ yaꞈ รัฐบาล piˇ laˇ ve 700 baꞈ taˍ leh 1200 baꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ g'a mehˍ le. Hk'e k'o, chi kaꞈ naˉ ประกันสังคม te laˬ ve มาตรา 33 leh 39 teˇ moˍ law k'o, a shaꞈ 55 hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o nawˬ ประกันสังคม maˇ caˇ shoˍ k'ai kaꞈ le nawˬ hpu yuˬ, chaw mawˇ hpu yuˬ caˇ kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo lehˬ, a lo, mvuhˇ hk'aw tehꞈ chehˇ awˬ mehˍ le mawꞈ htawꞈ kaˇ kaˇ yoˬ. Naˆ ve teˇ moˍ naˉ le mvuhˇ hk'aw tehˆ chehˇ-oˬ mehˍ. Le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ, กรุงเทพ hpawˇ awˬ lawn k'o liꞈ henˇ cawˇ yehˬ kaꞈ g'a hoˆ baˬ maˇ jaˇ awˬ lawn, mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma le ค่าฝุ่น PM 2.5 k'oˆ ve awˬ leuˉ k'ai maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, g'a hoˆ baˬ e ve ceˇ. Liꞈ henˇ cawˇ yehˬ kaꞈ le hk'e k'o aˉ hk'aw chehˇ leh kanˉ g'a te k'ai chehˇ-oˬ naˉ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ aˬ miˍ maˇ g'a tuˉ k'oˆ leh haˍ ve mehˍ. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ 15 nyi 5 ha pa hk'a gaˬ ceˇ. Le aˬ miˍ maˇ g'a tuˉ ve mehˍ. Le maˇ suhˍ leh tuˉ k'oˆ hpehꞈ-oˬ laˇ k'o maˇ hpehꞈ mehˍ le. Maˇ suhˍ leh tuˉ k'o kaꞈ maˇ hpehꞈ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, sa taˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย tehꞈ laˇ k'o maˇ shiˍ k'oˆ kaꞈ ponˬ maˇ g'a mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ aˬ miˍ taˇ tuˉ le. Heh puiˉ hk'aw ceh tiˉ maˇ heˆ mehˍ le, te caˇ muiˬ caˇ kuiˬ kaꞈ maˇ g'a tuˉ k'oˆ ve yoˬ le. โควิด cawˬ ve muiˉ kaꞈ muiˉ leh htawnˍ hk'aw kaꞈ hpehꞈ keu ve ceˇ. A loˬ le, chi kaꞈ naˉ, yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ law k'o naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la ceˇ. Naˍ manˇ peuˬ la hpawˇ chehˇ-oˬ ve teˇ moˍ yaꞈ puiˉ taˇ keu-a sheˍ le shawˉ pawˍ htaˇ kuiˬ. Awˬ lawn k'o shawˉ awˬ lawn k'o naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la ve ceˇ mehˍ. Le naˍ manˇ แก๊สโซฮอล์ teˇ hpaˍ naˉ 1 liˇ ve 40 sa taˇ yawˇ yaꞈ la ve ceˇ. Hk'e te leh naˍ manˇ E85 law k'o 50 sa taˇ ceˇ. Hk'e k'o shawˉ pawˍ 23 nyi htaˇ taˍ yawˇ yaꞈ la ve ceˇ. Mvuhˇ hti la paˇ 5 naˍ riˍ htaˇ le naˍ manˇ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la k'oˆ ve law. Le chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ yoˬ le naˍ manˇ yawˇ yaꞈ la ve lehˬ. Le naˍ manˇ taˆ ve aꞈ kehˉ yawˇ yaꞈ la ve lehˬ daꞈ ve yoˬ. Le hk'e k'o shawˉ awˬ lawn k'o, naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ le a ciˉ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. แก๊สโซฮอล์ le E85 law k'o 50 sa taˇ naˉ, yaꞈ hk'aˇ แก๊สโซฮอล์ awˬ kaˍ awˬ nyu law k'o 40 sa taˇ ceˇ. Shawˉ naꞈ mvuhˇ hti la paˇ awˬ 5 naˍ riˍ htaˇ le awˬ hpfuhˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. YouTube paˇ awˬ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ suhˍ ha 30 g'aˇ taˆ la awˬ lawn neˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o Facebook paˇ awˬ 1600 g'aˇ taˆ la awˬ lawn le g'a ga chehˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o sa taˇ maˇ peuˬ heꞈ mehˍ le. Laiˉ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน mehˍ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve le ceˇ. Awˬ piˍ teˇ moˍ mehˍ g'a k'awꞈ ลงทะเบียน ve laˇ k'oˆ leh le na laˇ ve awˬ piˍ teˇ moˍ ลงทะเบียน tuˬ maˇ loˍ ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ teˇ moˍ naˉ le, chi teˇ hkui maˇ g'a ve teˇ moˍ law k'o g'a ลงทะเบียน ve ceˇ. 3 ha pa maˇ chi ha pa g'uˇ suhˍ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh ลงทะเบียน kuiˬ awˬ ti kaꞈ แอปพลิเคชัน le แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o awˬ nyi awˬ haˉ hk'aˬ htaˆ hpaw ve chaw le sa taˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ g'aꞈ na mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ ka la ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ le suhˉ viˆ maˍ viˆ viˆ ve pawehˇ lonˉ cawˬ ve mehˍ le มหกรรมไม้ดอกไม้ประดับ k'oˆ ve 48 pawˆ gaˬ awˬ lawn le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ mvuhˇ awˬ suhˉ viˆ hku lonˉ สวนโบสถ์ teˇ taw hpawˇ le suhˉ viˆ ดอกทิวลิป k'oˆ ve chaw kaˉ jaˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo cawˬ ve suhˉ viˆ mehˍ le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ le suhˉ viˆ ดอกทิวลิป le teˇ laˬ viˆ ceˇ poˬ htoˇ daꞈ jaˇ hehˉ. Awˬ ha g'a ca htawꞈ e le teˇ haˉ awˬ ha ca htawꞈ maˍ laˇ le nawˬ hui a le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui maˇ taˍ heꞈ. 2 ha pa February ha pa, ha pa suhˉ suhˍ nyi taˍ leh k'awˇ nyi htaˇ le 2 ha pa htaˇ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo teˇ a hpeuˇ ve teˇ hk'a bon ceˇ le suhˉ viˆ tehˆ iˍ daꞈ ve naˉ hk'a bon tehˆ iˍ daꞈ ve 25 hk'a bon cawˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o suhˍ nyi taˍ leh k'awˇ nyi 2 ha pa February ha pa htaˇ te tuˬ yoˬ ceˇ. สภานวรัฐ le oˇ ผู้ว่า จวนผู้ว่า k'oˆ naˉ yehˬ g'uˇ suhˍ co k'o สภานวรัฐ hk'oˆ taˍ juˇ leh mvuhˇ สวนโบสถ์ hpawˇ loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ hk'e te chehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o tehˆ iˍ daꞈ ve naˉ 25 a hpeuˇ cawˬ ve le เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o chi hk'awꞈ paˇ awˬ suhˉ viˆ ดอกทิวลิป le awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve suhˉ viˆ mehˍ. Kaˆ jaˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo maˇ heˆ k'o maˇ chehˇ g'a ve suhˉ viˆ naˉ le. Hk'e k'o teˇ laˬ viˆ yuˬ leh teh leh le mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o chi kaꞈ le guiˇ toˇ tuˬ ve le awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ suhˉ viˆ maˍ viˆ daꞈ jaˇ ve awˬ viˆ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon le เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ca ca guiˇ la hpehꞈ awˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn kaˇ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh le haˉ chaw haˉ paˆ te ve law k'o, tawˇ pa haˉ te k'o le awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ cawˬ ve naˉ hk'a dehꞈ heuˆ daꞈ ve le. Hk'e te leh shu hpawˇ aꞈ ca hk'awˇ maˇ e ve law k'o le, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย yehˇ leh taˍ hpehꞈ ve ceˇ. meuˉ hpehꞈ ve naˉ le. Shu hpawˇ aꞈ ca hk'awˇ maˆ ve leh shu yuˬ g'a leh laꞈ htaˉ cawˬ ve law k'o, meuˉ hpehꞈ ve ceˇ le, meuˉ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย a hkawnˍ piˇ-oˬ ceˇ meuˉ tuˬ ve aꞈ. Hk'e k'o shu hpawˇ shu miˇ ma le haˉ chawˇ taˇ ca te mehˍ le, haˉ chawˇ te ve awˬ hk'aw lo yuˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'aˇ suh k'oˆ a laˇ k'o meuˉ hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve lehˬ maˇ daꞈ ve yoˬ le, maˇ daꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve htaꞈ pa taw yehˬ k'a hpaˆ daꞈ ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ a shaꞈ kaꞈ g'a sho k'ai peuˬ ve kaꞈ maˇ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย kaꞈ a hkawnˍ piˇ awˬ lawn le shu haˉ chawˇ te ve law k'o, le shu hpawˇ mawˇ aꞈ ca hk'awˇ maˆ e law k'o, shu awˬ miˇ ma uiˍ naˉ le, nawˬ aꞈ meuˉ hpehꞈ ve ceˇ. Mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย yehˇ leh le hk'e k'o, shu hpawˇ shu miˇ ma ca hk'awˇ maˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le, shaˍ tiꞈ teꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Te chehˇ a ve law k'o haˆ jehˇ loˍ naˉ le, te a dawˇ a ve maˇ te heꞈ ve chaw k'o taˇ te mehˍ le. Awˬ lawn k'o shu awˬ miˇ ma uiˍ yuˬ g'a ve law k'o nawˬ aꞈ meuˉ hpehꞈ ve ceˇ. Mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย a hkawnˍ piˇ awˬ ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ lawn sha taˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh ha pa suhˉ teˇ nyi, 2 ha pa February ha pa htaˇ law k'o kaꞈ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi cawˇ ve yoˬ le. Ha pa suhˉ teˇ nyi, นายก อบจ. leuˆ ve awˬ yanˇ mehˍ. Chi teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui meh nyi k'uˉ g'a keu tuˬ ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ ve aꞈ naˉ meh nyi k'uˉ g'a keu ve yoˬ. Suhˉ ve law k'o le สีเหลือง k'o le นายก อบจ. leuˆ ve ceˇ. Hk'e te leh สีม่วง mehˇchawˇ paˍ awˬ suhˉ law k'o le สมาชิก le leuˆ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve a shaꞈ 10 hk'awꞈ biˇ peuˬ ve le, teˇ g'aˇ le le baꞈ cawˬ ve chaw law k'o meh g'a keu ve le. Mvuhˇmiˬ awˬ hoˉ awˬ naˍ daꞈ ve htaꞈ leuˆ ve law k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ve awˬ hoˉ awˬ naˍ leuˆ ve law k'o le, uˉ k'oˍ naˍ mehˍ le. Uˉ piˍ kuˬ a laˇ k'o uˉ k'oˍ naˍ la mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ha pa suhˉ teˇ nyi law k'o naˉ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve baꞈ cawˬ ve chaw naˉ a shaꞈ 10 hk'awꞈ biˇ peuˬ ve law k'o le ngaˬ hui นายก อบจ. ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le teˇ geh g'a leuˆ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ paˉ awˬ 5 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ ceˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh le chi lehˬ awˬ leh meuˇ teˇ law yoˬ hehˉ mehˍ le. Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ เกษตร hpawˇ kanˉ ga caˇ ve le, visa E8 k'oˆ lo naˉ le, Kaoˍliˇ liꞈ Kaoˍliˇ hkawˇ maˇ shawˍ ve chaw chi teˇ hkui 50 g'aˇ heuˆ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nyu ca vaꞈ maˇ heˆ law le, chehˇ yaˇ hpoˇ leh สมุทรสาคร hpawˇ 12 ca vaꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ heuˆ ve ceˇ. Le awˬ kaˍ awˬ nyu ve ca vaꞈ law k'o, กรมการจัดหางาน yawˇ hui k'awꞈ paoˇ laˇ ve aꞈ g'a law na ve ceh tiˉ yoˬ le. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui 50 g'aˇ heuˆ ve chaw le, จังหวัดชัยภูมิ hpawˇ leh สมุทรสาคร hpawˇ chehˇ ve le, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ a shaꞈ 20 hk'awꞈ taˍ leh 30 hk'awꞈ hk'aw hk'aw lo ve teˇ moˍ htaꞈ leuˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Leuˆ leh Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo 8 ha pa ceˇ kanˉ te ve awˬ le. Hk'e te leh ha pa hpfuhˇ law k'o, aˬ laˬ hk'e 50,000 baꞈ g'a ve law le. 8 ha pa g'a te a hkeh a le 50,000 baꞈ g'a k'o naˉ. Hk'e k'o, เอกสาร teˇ hpfuhˇ caꞈ poˍ hpfuhˇ laiˉ ceuˬ ve hk'a peu-eˬ le k'ai ve awˬ hk'aw lo 36,000 baꞈ hk'e g'a peuˬ ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ law na le ceˇ, haiˉ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpaw laˇ tuˬ ve aꞈ naˉ le. Hk'e k'o, chi kaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ k'awꞈ kaˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, comment g'a yoˬ le. Hpehˇ yawˇ heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ gaˬ laˇ-oˬ mehˍ. Hpehˇ yawˇ kaꞈ peu-eˬ laˇ ve k'oˆ ma nuˇ awˬ hk'awꞈ caˇ kuiˬ awˬ te aˬ. Hpehˇ yawˇ yuˬ hawˉ-e ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ g'a ga vuiˬ laˇ ve htaꞈ pa taw le, hpehˇ yawˇ kaꞈ paw peuˬ-aˉ ve yoˬ le. Peuˬ-aˉ ve htaꞈ pa taw yaꞈ nyi awˬ k'awꞈ shaˍ gaˬ la peuˬ mehˍ le. Hk'e te leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ ngaˬ dawˇ nawˇ k'oˆ ma hpehˇ yawˇ awˬ k'aw hpfuhˇ hpfuhˇ baꞈ piˇ-aˉ laˇ-oˬ ve k'oˆ ma le. Hk'e te leh, chehˇ kuiˬ awˬ ti maˇ feu laˇ-oˬ heꞈ mawˬ heꞈ le. Hk'e k'o, awˬ bon te leh, Messenger hpawˇ a ciˉ k'awꞈ htaˆ leh chehˇ kuiˬ awˬ ti feu-a laˇ mehˍ le. Hpehˇ yawˇ awˬ k'aw hpfuhˇ hpfuhˇ baꞈ piˇ laˇ-oˬ ve mawˇ peu-eˬ leh mawˇ maˇ g'a piˇ-aˉ heꞈ ve le. Hk'e k'o, awˬ bon te leh, chehˇ kuiˬ awˬ ti a ciˉ k'awꞈ feu laˇ heꞈ mehˍ. Hk'e k'o, ha pa suhˉ 3 nyi taˍ leh 5 nyi law k'o nuˇ le, พญาไพ hpawˇ, แม่สลอง hpawˇ, nuˇ hpawˇ hehˆ paˍ chehˇ maˇ leh le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ hehˆ paˍ hk'awꞈ caˇ ve naˉ. Hk'e k'o, cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ le, chaw liˇ vaˇ liˇ haꞈ shaˉ ve pawehˇ lonˉ te ve kaꞈ nuˇ le, ป่าไม้ le hiˉ yehˬ, อนามัย yehˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ te tuˬ yoˬ ceˇ ป่าไม้ awˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ca kaꞈ geuˆ-e le, hpaˇ yaˇ hpaˍ ve ceuˇ caˬ saˍ laˍ lonˉ kaꞈ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve le. Hk'e k'o, a moˍ saˍ laꞈ Caˬ hkaˇ bon a k'oˆ daꞈ leh, awˬ hk'aˇ hawˍ daꞈ leh awˬ yanˇ cawˬ ve law k'o, ca geuˆ la tuˬ yoˬ le. Ha pa suhˉ 3 nyi taˍ leh 5 nyi ceˇ mehˍ le, pa maˍ haˉ hpawˇ te tuˬ yoˬ ceˇ le. Teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ hehˆ paˍ hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ taˍ uiˍ leh haꞈ shaˉ ve teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, hpaˇ yaˇ hpaˍ ve ceuˇ caˬ saˍ laꞈ kaꞈ awˬ lawn sa taˇ kaˇ laˇ ve le, nuˇ hpawˇ te laˬ ve 19 pawˆ biˇ awˬ lawn mehˍ le. Hk'e k'o, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ taˍ uiˍ leh awˬ le, hk'awꞈ ca pawehˇ lonˉ teˇ hpaˍ te k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ ka la ve mehˍ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaꞈ. Hk'e k'o, awˬ ceuˬ awˬ ma naˬ cawꞈ naˬ law k'o, naˆ tsuhˇ hpehˇ yawˇ bawˆ sehˉ tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ naˬ ve gawˬ ve le, awˬ ceuˬ awˬ ma naˬ ve teˇ hpaˍ law k'o, saˍ laˇ hpehꞈ awˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ le ka la ve yoˬ. Oˉ k'oˍ meuˍ oˉ k'oˍ naˬ law k'o, kaꞈ naˬ hk'aw hawˉ tuˬ yaˇ dom cawˬ mehˍ le, saˍ laˇ hpehꞈ ve mehˍ ส่งฟรี le. Chi teˇ hkui ngaˬ kaꞈ cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ maˇ g'a vuiˬ hk'aˆ tuˬ awˬ pon naˉ, ส่งฟรี teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te laˇ chehˇ ve mehˍ. Hk'e k'o, le naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, ca laˇ hpehꞈ ve mehˍ le, hpehˇ yawˇ bawˆ sehˉ tuˬ le, น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ le. Hk'e k'o, awˬ bon jaˇ le g'a ga vuiˬ laˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw law k'o kaꞈ haˆ haˆ na e piˆ mehˍ le, haˆ haˆ na e piˆ. Hk'e k'o, comment te laˇ ve kaꞈ maˇ jaˇ le, yaꞈ puiˉ hk'awꞈ caˇ ve ponˬ laˇ ceˇ. Hk'awꞈ caˇ ve nawˬ pa maˍ haˉ hpawˇ, hpaˇ yaˇ hpaˍ hpawˇ, mehˍ sawˉ lawˇ hpawˇ cawˬ heˆ mehˍ le. Hehˆ paˍ hk'awꞈ caˇ ve teˇ moˍ le, nawˬ guˬ shiˍ hpawˇ hk'a gaˬ kaꞈ naˉ, hoꞈ pfuhˇ hpawˇ kaꞈ le, วันเพ็ญ laˇ oˬ naˉ haˉ, caˬ hpeuꞈ วันเพ็ญ awˬ e le, kaˇ daꞈ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ lawn sa taˇ kaˇ laˇ ve kaꞈ, Laˇ huˍ hpuˇ htanˇ ciˇ hkawˇ chaw kaꞈ na ve ceˇ. Oˬ, Laˇ huˍ hpuˇ le, Laˇ huˍ hpuˇ le, ฟังทุกวันเป็น FC เลยค่ะ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Laˇ huˍ hpuˇ, Laˇ huˍ naˆ, Laˇ huˍ shi, Laˇ huˍ nyiˉ, Laˇ huˍ sehˉ lehˉ kaꞈ, Laˇ huˍ a gaˉ, Laˇ huˍ baˬ ke awˬ kaꞈ, Laˇ huˍ teˇ huˍ e ceh tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o, na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ YouTube hpawˇ kaꞈ le, liꞈ bvuhꞈ laˇ ve na miˇ lawˇ sa ve, vi a hkaˍ nawˉ niˆ, ehˉ cha nuˉ nuˬ riˇ riˍ mo a riˇ sa caˬ haˉ cawˬ laˇ, MU le, caˬ heh awˉ poˆ na suˍ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le, sehˉ miˬ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ, awˉ poˆ A18 kaꞈ le, a liˇ saˍ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, sehˉ miˬ kaꞈ Laˇ huˍ ma ceˇ, awˬ viˉ maˬ naˍ tehˇ kaꞈ le, suhˉ viˆ kaꞈ tuˉ laꞈ sheh awˬ ha fuiˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o Facebook fan page hpawˇ kaꞈ le กดไลค์ กดแชร์ te laˇ chehˇ ve teˇ laꞈ sheh le le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ na puˍ hk'awꞈ nawˉ law k'o zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ.